think this year was a bit more challenging, but I'm very proud of my results. It took a lot of hard work and effort. Zithe xibilili zibili namhlanje kubafundi ababhale imatriki phantsi kwe-IEB njengokuba bebhiyozela iziphumo zabo. Inkosi Mazole isicaka sithambile singaphosisanga maseko asikhawulezwa rhuqa. Izikolo ezibini zaseGqeberha zewugcinile umyingi wekhulu lepesenti kwiimviwo zebanga leshumi zebhodi yeemviwo ezimeleyo zonyaka 2023. Isikolo samabanga aphakamileyo iSt Dominic kunye nesikolo samabanga aphakamileyo iTheodore Hazel zithe gqolo ukutshila ngokupaselwa emagqabini ngabafundi bebanga leshumi. Abafundi bebanga leshumi phantsi kwebhodi ezimeleyo yemviwo i-IEB bafumene iziphumo ezincumisayo. Izikolo ezimbini zamabanga aphakamileyo eGqeberha zifumene u-100%. Nalapho abafundi ababini abasuka kwisikolo iSt Dominic's Priory School bapase emagqabini. And I am very proud of what I've done, but I would also like to take this opportunity to thank the teachers, the school staff, and my family for supporting me throughout my school career and helping me achieve these good results. I think the biggest thing is honestly just consistency. Like, if you're consistent day in and day out, it's going to work out for you. So just stay focused, stay disciplined. Matric is a year with lots of distractions. There's lots of fun things going on. But if you have a goal, stick to it and work towards it and you'll get there. Ukanti iTheodore Herzl ngesinye isikolo esiqhube kakuhle kubafundi bebanga leshumi abayi-19, i-17 ipase ngo-B. I think this year was a bit more challenging, but I'm very proud of my results. It took a lot of hard work and effort, and I wouldn't have gotten through it without the support that I'm very grateful I had. Firstly, for God and my religion, also for my family and friends, and the teachers here at Theodore Herzl, who really supported me along the journey, both in school and out of school, which they didn't have to, and they did with love and care, like they always have. I managed to survive with the support of my family and my friends, and especially my teachers. I am grateful for having them. And for 2024, I want to study actuarial science in university, and the reason for that is because I'm always passionate about finance, and actuarial science is something challenging, so I love to challenge myself doing things that's hard and become the better version of myself. Ngabafundi abayi-15,180 abathe bachophela iimviwo ze-IEB ngo-2023. Kwiindaba ze-SABC ndinguLwando Nomoyi ndiseGqeberha. Kwelinye icala iSt Patrick Christian Brothers College eKimberley eMntla Koloni iphinde yafumana 100% wokupaselwa ngabafundi. Ubuncinane bangama-52 abafundi bematriki kwesi sikolo ababhale iimviwo zika-2023 bafumene umyinge wokuphumelela webanga lama-66 epesenti. Ngunyaka weshumi elinesithathu lona ikholeji iSt Patrick's Christian Brothers ithe gqolo ukufumana u-100% wokupasa kwibanga leshumi. Exciting morning, and we're really proud of our children who have done so well. 100% pass rate again. So proud of our students once again. We're delighted with our results. Iklasi ka-2023 neyibize esikolweni okokugqibela ayikwazanga ukuzibamba ukubonisa imigcobo nochulumanco lwabo. Banethemba lekamva eliqaqambileyo. I'm extremely happy with my results. I've been aiming for at least the 90% and I got 92, so I'm really happy about it. All my subjects are a lot higher than I expected. I'm actually very shocked. I was expecting to get lower, if I could put it that way. But I was praying last night, and when my marks came out, I was super relieved that I got marks that were that high. And with marks that high, I'm so happy and grateful. Esi sikolo sithi kusaza kusetyenzwa nakulo nyaka ukuqinisekisa ukuba umgangatho awehli. Kusenjalo zijonge ngabomvu iziphumo zematriki kwiphondo laseFreyistata ebelisoloko ligqwesa kuzo kule minyaka embalwa edluleyo. Ngabafundi besigxina abayi-35,000 kunye nabangama-8,000 besingxungxo abalindele iziphumo ezizakubhengezwa ngale ntlwa lisebe lemfundo esisiseko. Iziphumo zika-2023 zematric zaseFreyistata zilindwe ngabomvu ukubona ukuba eli phondo liza kuphinda libalasele kusini na. Kokokuqala ukususela ngo-2009 apho umphathiswa wemfundo obethandwa weli phondo uThathe Marhwa eza kube engekho ukubhiyozela impumelelo yalo. UMarhwe wasweleka kwingozi yemoto ngoMatshi wonyaka ophelileyo. My view, Free State may continue to perform even much better because of the legacy that has been left by the late MEC Makwe. You'll remember that the late MEC was actively engaged in programs that were able to assist our matric learners, programs that ran even on Saturdays, particularly for gateway subjects such as mathematics and science. And, once the train is in motion, it may not stop immediately. So what I'm trying to say here is that the train is still in motion. The work of MEC Makwe has been put to test for a number of years now. And there is no doubt that, his legacy of, improved performance in the province will continue to exist. Imanyano kwicandelo lezemfundo zivakalise izimvo zazo ngonyaka ka-2023 zisithi uhambe kakuhle ngenxa yesiseko esiluqilima esibekiweyo. Obviously for now we are. Umphathi wamapolisa umnumzana Bheki Cele utyelele eNanda KwaZulu-Natal apho abarhanelwa abathandathu bedutyulwe babulawa kumqhoqhozwana namapolisa kwabanjwa abathathu ngentseni namhlanje. Kutyholwa ngelithi abarhanelwa batyholwa ngokubulala nokuqweqwedisa izithuthi. Umphathi wacele uphefumle wathi: Ngibingelele kwena bese ngibonga kakhulu. Ngisho ukuthi ke namhlanje ke silapha endaweni yaseNanda naseduze kwayo ke endaweni yaseMachobeni nekutheke umphakathi ke wakhona ke wavuka ngeindaba ke ezishaqisayo kulandela isigameko esibandakanya ke abasolwa abayisithupha abadutshulwe babulawa ke amaphoyisa ngesikhathi kukhona ke ukudubulana phakathi kwabo. Lesigameko senzeke ngezikhathi ke zantathakusa namhlanje lapho khona ke amaphoyisa egaseleke emzini ekusola ukuthi ke labasola bebekuwo abe esiyangqongqoza mayiqede nje ukuzisho ukuthi angamaphoyisa kuthiwa ke labasolwa ababengabesachitha isikhathi babe sebedubula ke ngalo lonke uhlobo lwebhamu abebeliphethe nokholele ekutheni ke abayisithupha abasolwa ke abathintekayo kulesigameko basale enkundleni kanti ke abathathu baboshwa ke amaphoyisa. Phakathi ke kwalabo abathathu kukhona nowesifazane oneminyaka ke engamashumi 31. Kulindeleke ukuthi ke labo basolwa ke bavele enkantolo kungekudala. Esinye ke futhi ke isigameko senzekile ke nje lapha esifundazweni KwaZulu-Natal esibandakanya amalungu omndeni ayisihlanu alapha eMgungundlovu nakutheke alinyazwa ke kabuhlungu agcina ke eseshonile nokungaziwa ke imbangela yakho lokho. Kepha ke ngesikhathi sixoxisana naye ungqongqoshe wamaphoyisa kuzolonke umnumzane uBheki Cele ushilo ke ukuthi endaweni yesigameko la kutholakale khona ke lamalungu omndeni amahlanu eseshonile kuphinde kwatholakala ke nembazo netheke amaphoyisa ayithatha azokuthi ke ayoqhubeka ke nalo uphenyo ukuqonda ke ukuthi ngakube isetshenzisiwe yini ukuthi kuhlaselwe kuphinde kubulawe lamalungu ke amahlanu. Malungana naleso sigameko ke ungqongqoshe uCele ushilo ukuthi uyedwa ke umuntu lapho ke amaphoyisa asemthathile athi ukumphosa ke imibuzo malungana naso sigameko kepha akekho osaboshiwe. Ungqongqoshe ke uCele uphinde wakhuluma ke futhi kabanzi nangesinye futhi isigameko esenzekile ezinsukwini ezidlule lapha endaweni yaseNewcastle maphakathi nesifundazwe nalapho khona kuthiwa ke khona kube khona ke ukudutshulwa kubulawa ke amalungu omndeni ke amane. Amaphoyisa ke nalapho athi ke asaqhuba ke uphenyo ukubheka ke ukuthi ngakube beyini ke imbangela yalesi senzo. Ungqongqoshe ke uBheki Cele ke ngikhuluma nawe nje usanda kusuka ke lapha police station yaseNanda nalapho khona ke ezwakalise ukukhathazeka kakhulu ukuthi ke amaphoyisa kubukeka ngathi ke yabhekene ke nomsebenzi ke onzima ukulwisana nobelelesi kakhulukazi lapha esifundazweni sakwaZulu. Natal njengalokhu ke kulezi insuku nje ezimbalwa ezedlule seziningi ke impela igameko ezibandakanya ke ukubulawa ke kwabasolwa ngesikhathi ke betholana phezulu ke nawo ke amaphoyisa. Yilokho ke singakusho kuleli qophelo, bese siphinde simkhumbuze ke umbukeli ukuthi ke umnumzana uBheki Cele usukele ke la endaweni yaseNanda, wathi ke ulibangisa ke khona endaweni esigameko lapha ke eMachubeni ukuyozibonela ke ngawakhe ukuthi ke amaphoyisa aliqhuba kanjani ke uphenyo ngalesi sikhathi. Sibusele intambo kweNegoli. Kwalapha ezindabeni, umbutho wezempilo ehlabathi ulumkisa ngelithi njengokuba kugquba indlala eGaza, lifuneka ngokukhawuleza inyathelo lokutshintsha indlela zoncedo loluntu kwela lizwe. Xa ubukele, sicela ucofe ulike, ze uba ukamcofa usubscribe, sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe yimincili nemivuyo namhlanje kubafundi ababhale imatriki phantsi kwe-IEB. Izikolo ezibini zaseGqeberha ziwugcinile umyingo we-100% kwiimviwo zematriki zebhodi zeemviwo ezimeleyo zonyaka ka-2023. Amagosa ajongene nezothutho kwisixeko saseRhawutini abambe inkomfa kunye noonondaba enika ingxelo malunga nentlanganiso ebanjiweyo kwiinzame zokuhlangula inkampani yebhasi iPiotrans. Le nkampani iye yabekwa phantsi kohlangulo lwezoshishino ngoDisemba unyaka ophelileyo. La magosa aquka igosa lezohlangulo lezoshishino lePiotrans umnumzana Mahiya Tayob, ojongene nezothutho kwisixeko saseRhawutini umnumzana Kenny Kunene, kunye nomlawuli wesigqeba sezothutho umnumzana Benny Makgopa. Baphawule ngelithi ziliqela izizathu ezikhokelele ekubeni le nkampani ingaqhubi kakuhle neziquka ubuqhophololo nolawulo olugwenxa. Kodwa ngoku basekhondweni lokulungisa izinto kule nkampani, batsho. Piotrans is like our firstborn in the BRT business. Mistakes were made, and in every situation where you are first in the market, all the other business entrants learn from your mistake and then strategize as to how they can outbid you. Number one, I said all shareholders must get out of the board. We must appoint independent shareholder board members who have got the expertise to run a company of this magnitude. This is a multi-billion rands company, but it has been reduced to nothing by evil people who came here and stole. Mechanics, when a bus has got a problem of a fuse, they will come and say the problem of the bus will cost 300,000. The buses were being branded at 55,000 when a bus can be branded for 15,000. In recent vintage, I have stood before you and I have exposed the trouble circumstances that Piotrans found itself in. This, I maintain, was due to fraud, mismanagement, maladministration, amongst other unsavory practices. My commitment to litigate and to prosecute remains unwavering. When I assumed the role of BRP in December, we had an average of 10 buses on the road. Today, we are on 45, with another 10 expected to join our existing fleet. A few days ago, and after painstaking negotiations, we concluded a deal with Mr. Mandla Kaba and his associates to introduce 45 feeder buses to our fleet. Iintsapho ezintlanu zelali yaseDinokana ngaseZerasi eMntla-Ntshona zilinde ngomonde iziphumo ze-DNA ngovavanyo lwenziwe kwiintsalela ezifunyenwe ebhomeni. Ezi ntsapho zagila abakhwetha abahlanu njengabalahlekileyo ngoDisemba. Kuvakala ukuba la makhwenkwe alahlekayo oluswa ngaphandle kwemvume yabazali nguSingangcibi. Ukulinda okunganyamezelekiyo kwaba bazali nabatyhola amapolisa ngokusilela ukwenza umsebenzi wawo ngokukhangela abantwana babo ngezixhobo ezifana nezinja ezijoja umkhondo. Aba bazali bakuthetha oku emva kokuhletyelwa ukuba abantwana babo boluswe ngokungekho mthethweni. Re ile ra kopa maponisa gore ba ka re thusa ka dintja, dipere. Uthi bawacela amapolisa eze nezinja ezijoja umkhondo namahashi neenqwelontaka awavuma. Nomnye umzali ukhalazela ukungancedwa ngamapolisa. Mapodisa amo Lehurutshe Police Station. Uthi baphoxiwe ngamapolisa aseLehurutshe aqala ukuthetha nabo emva kokuba bethethe nebrigadiya yaseMahikeng. Sekubanjwe abarhanelwa ababini. Obakeng Segwabe and Olebogeng Mafora were remanded in custody upon appearance before the Lehurutshe Magistrate Court on 5 separate cases of murder. Ukanti ikomiti yolwaluko eMntla-Ntshona ithi akwamkelekanga ukuba abarhanelwa baza kuyabula ezitalatweni kuba bangakhululwa ngebheyile. We urge to NAPA to do their job by serving justice accordingly. Kulindeleke ukuba abarhanelwa bavele enkundleni ngolwesibini beza kufaka isicelo sebheyile. Umbutho wezempilo wehlabathi ulumkisa ngelithi njengoba kugquba indlala eGaza nabantu behlaselwa zizifo ezibulalayo, lifuneka ngokukhawuleza inyathelo lokutshintsha iindlela zoncedo kwela lizwe. Oku kusemva kokuba iQatar neFrance ibhengeze ukuba baqhube uthathathethwano olube yimpumelelo malunga nesivumelwano phakathi kweHamas noIsrael ngokuhambisa amachiza kwabo bathinjwe abangama-45 babanjwe eGaza. IFrance neQatar zithi uncedo olungxamisekileyo lwezonyango eGaza luza kuya eYiphutha ngaphambi kokuba luwele umda weRafah. 3 janvier dernier, nous avons Uthi sebeqhube inkqubo nabemi baseJordan ukuhambisa ukutya eGaza. Ngoku bakwinkqubo eza kujongana neQatar, sebehambise amayeza eGaza kwaye baza kuqhubeka besenza njalo kunye nabo basebenzisana nabo kwingingqi. IQatar ithi isivumelwano yinxalenye yemizamo ebanzi yokuphelisa imfazwe eGaza. Eyona nto iphambili kukukhululwa kwabathinjiweyo abangaphezu kwe-130. Omabini amacala kungquzulwano ayasamkela isivumelwano sokuncedwa ngamayeza. Unobhala jikelele wezizwe ezimanyeneyo ebutsheni bale veki uthe abantu baseGaza bajongene nendlala, ukungondleki nezinye izoyikiso zempilo. Umbutho wezempilo wehlabathi umemelela ukuvulwa kweendlela eziye eGaza, kuvunyelwe nezigadla kumda rhoqo ngosuku, nezithintelo ezimbalwa zokuhamba kwabasebenzi boluntu kuqinisekiswe nangokhuseleko. Every time I went to the hospitals, I saw evidence again and again of the simultaneous humanitarian catastrophe that's unfolding. We see it every day in Gaza, getting worse and worse, and the collapse of the health system day by day, with hospitals closing, health workers fleeing, casualties continuing to stream in, a lack of access to medicines and medical supplies, a lack of access to fuel to run hospital generators, to keep the lights on, to keep the machines running. Kodwa kunjalo, abantu baseGaza basemngciphekweni wokufa yindlala kumgama ongephi nje ukusuka kwizigadla ezithwele ukutya. Sibuyele ekhaya. Abasemagunyeni ngokusingqongileyo balumkise uluntu ngokutya iintlanzi nako konke okusemanzini okuphuma elwandle kummandla weGarden Route eNtshona Koloni. Abasemagunyeni bathi umsinga wamaza obomvu uqatshelwe ngakunxweme usuka kumlomo womlambo iStorms ukuya eMossel Bay. Lo msinga wamaza abomvu ubonakala kumanxweme ale nqila, ubangelwa kukwanda kobulembu obudala ukutshintsha kombala wamanzi. Oku kunefuthe kwiimpilo zabantu kunye nezilwanyana zaselwandle. Obu bulembu bunciphisa umoya wokuphefumla emanzini. Red tides are usually caused by a bloom of algae, and this one particularly is a red color. They're usually toxic, which affect shellfish, and some animals may die and wash out on the beach. So it's not advisable to, at this point in time, eat anything that you harvest from the ocean where the red tide is active, because it can be detrimental to health. But otherwise, the beaches are perfectly safe. Iindawo zokutyela zithi abo bathanda izidlo ezisuka elwandle mabathobe amaxhala. A lot of our fish species comes from the west coast. Fresh fish comes from this area, but fresh fish is not as susceptible to red tide and moves away from low oxygen areas. And this is one of our dishes we serve at Salinas, our Cape Malay mussels, which come from the west coast. Iziphumo zovavanyo lokuba la manzi anobungozi kusini na kulindeleke zibuye ekuthambekeni kweveki. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eGeorge. Ukanti ngokuhlwa nje iindaba zethu azizofumaneka apha kwi-SABC 1, kodwa siza kube sikhona kwijelo le-DDT. Ukanti kwabo abangena i-DDT sakufumaneka njengesiqhelo kwijelo le-YouTube ukuphela nje kwazo ezo ndaba. Umbengo omde uyawucima umlilo, uqikelelo lwemozulu luyelandela kwimizuzwana ndehlile kula maza. Makube chus behele.